Duniyai de asé kúla támaka de asé nengga dháka Mogor bagir kélaf ói zaibói goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddúa Rohingyare Rohingya hoi mane dóile Min Aung Hlaingor kélaf party ókkol uçí zaibói goi. Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Feca dibo, ziyán military feca diya óiye, yá Mog bagire feca dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo. Tar bútottu, Mogor bútottu, Mogor kélaf tuli di, e Mog bagire tobah de borbad goríbolla Min Aung Hlaing ibá de asé, Cinare uddúa, Cinar de hát loi, yián gorí aiyé de yián sobut ó. သိန်း 8 သောင်းဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရဘက်က စုစုပေါင်း 8 သိန်းကို အသုတ် ခြောက်သုတ်ခွဲပြီးတော့ လက်ခံဖို့ အဆိုပြုထားတဲ့အထဲက ပထမ သူတို့တောင်းဆိုလာတာက ကြာလှပါပြီ။ တခြား Rahmanir Rahim. Ni Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli. Añí hotá beci lamba no goijjum. Yián to ekkán video clip di diya. 6 minit 6 second. Video clip yián online maze dure de hoddinor, añí kena gate dura aram nai, kena tobi sóiyi no buli re, dabe ecud gora foijje, yián to kena busy accílam, data hana data hana loi. Toi onorare yián buzai di no fari. Toi ere zonno uggwá Borma ziba hotá hoiye de hora, iba uggwá siyasotor uggwá maher hoileo mana za de hotá. Beci cúndoijja ekkán. Ibaye hotá hoiye kiyór uore, military ye Rohingya 1,80,000ore wafes nitibo hoiye de yiánor mutallek. Ar dhátu Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijje de yiánor mutallek. Ite ze hotágin hoiye, in fura Rohingya koumottú yó fúna forede hotá, ar fura duniyaittú yó hotá in fúniyore de asé amol gora forede hotá. Moge adde military dormiyanor maze de asé ziba, ehón de asé fight soler. Military ókkole Arkanore eri di giyé goi, Mogore eri di giyé goi, lorai goijje de no, eri di giyé goi. De asé Min Aung Hlaing e iba ziba uggwá plan loiye, itar moksod ki? Mog bagire loiyore ite ki goríbolla saádde? Yián clear itar hotáttu buzá za. Añí beci lamba no zai bái, endilla buzá dibolla baiththá baiththá gorí Allah modot loi. Ite foila cúrur maze hoódde, Rohingya ókkol ziín Bangladecor maze táki giyé goi de héttu 8 lak Rohingyare de asé yar age military hókumot accíl diya, military hókumot loi Bangladec loi repatriation gorábolla buli hotábattá sollil, list dil 8 lakor. Héttu 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyóre military wada goijjé hoçé, Thailandor maze zennúa bori goiyé, héçe Bangladecor yai damada Doctor Yunus sáb loi adde Bormar nainjai uinji, ar du uinji diyan ham itattú ya. U Than Swe hoódde íbar loi, Doctor Yunus sáb loi dol ói dóre Thailandor maze hotá yián hoiyé, military ye 1,80,000 Rohingyare de asé repatriation goríbo, wafes gosí loibo, en hoiyóre de asé hotábattá hoiyé, wada goijjé en hoór. Honnín 8 lakottú basiyóre 1,80,000 Rohingyare military wafes nibo hoiyóre wada goijjé en hoór. Toi ite hoódde hondilla, military ye ziín 1,80,000 wafes nibo hoór, tóile e military iíne Rohingyare de asé cúruttu lóti 2016, 17, 18 óite de asé ite haçi mari Rohingyare genocide gorí, tarare e gór furai dibe laiye, haitté, maijje, rape goijje, maiyafuaindóre gura, iín bout ziín añára hámica hoói eriya. Endilla gorí zulum gorí baade de asé Rohingyare Bangladecor maze duñrai diyé de. Hé Rohingyare abbar aníbolla buli ite dhoilla bodhoilla commission ókkol banai yar age. Tarar hókumot accíl, military hókumot accíl de ya. Repatriation goráibolla buli ite dhoilla bodhoilla plan ókkol banai, di feçaiye, ager itte 8 lak Rohingya asé list loiye, héttu yó de asé, no niza. Te eduggún ite batfari iín gorí baade yó aijja amotto de asé, Thailandor maze bori giyé de Doctor Yunus sáb loi dehá óiye de asé, 1,80,000 Rohingyare Rohingya hoiyóre nibo hoiyóre ite wada goijjé en hoór. Tóile ite yián hoónor motolob ki? Yián hoónor tar moksod ki, tar erada ki? Yiánore ite clear gorí hoibo nai. Ite hotá hoódde iín luwa zade hotá bái. Añára eçé hámica hoi diya, Thailandor maze bori giyé de maze Borma hókumot loi de asé Doctor Yunus sáb loi dehá goijjé. Hé, Borma hókumot asé 1,80,000 Rohingyare wafes nibo hoiyé, añára eçé bout zone Doctor Yunus sábore galali goródde endilla dekír fúnir, auzubillah. Buzón né? Iín military hókumote hon plan loi hoiyé de, tar erada ki, tar moksod ki? Yiánore ibá clear gorí hoi di fúnadde. Te ite hoódde military hókumote edún zulum gorí baade yó Rohingyare de asé wafes no niza. Ehón amotto hé military ye, tar hókumot nai, ehón Arkanor maze Moge kobza. Ehón Arkanor maze Moge kobza gorí félaiye. Tóile ehón ziba ite hotá hoiyé, 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyé. Tóile Arkanor mosola iínore de asé ziyán tar matá uore uiththó, yián de asé Mogor matá uore tuli diyé de. Mog bagir matá uore ite fúñza yián tuli diyé de. Hotá buzón né? Itar moksod yián loiyóre hotá yián ite hoiyé de. Tóile yián emattó buzá foredde. Kiyólla itar Mog báir matár uore, Rohingyar masala matár uore musibot ki? Yián añárattú buzá foredde. Ite hoitó sadde, military hókumote de asé Rohingyare genocide goijjé de Rohingyare, military ye haitte maijjé de Rohingyare, repatriation goráibo hoiyóre no nizá diyó Rohingya. Tóile ehón Arkanottu tar hókumot uçí giyé goi, Mogor hókumot. Tóile Rohingya zin zaibo hoór, Rohingya zaibolla toiyar óiye. Hoóde 1,80,000 kiyólla, añára hoóde bekkún zaibolla sair. En hoór Rohingya de asé, safety security loi de asé, zaibolla buli toiyar ehón. Tóile ite aijja, foila onuzai aijja aiyóre kiyólla 1,80,000 Rohingyare nibolla hoór. Yiánor moksod óilde, Arkanor mosolar ziyán de asé ekkán dhoóñr musibot asé, yián Arkanor Mog bagi ókkolor matár uore tuli diyóre, ite yiántu hári zaibolla saádde. Buzón niya? Yiántu ekkán sual uçá, ami ekta gorí onoráre hoi, military hókumote óite, Aung San Suu Kyi óite Rohingyare wafes zaibolla buli bout hotobar commission banaiyóre di feçail, Haji U Eding óiyore, Aung San Suu Kyi di feçail de asé, Haji U Eding óiyore di feçail de asé. Yar bade asé Doctor U Mya re di feçail de hóbor asé, onora deikkó. Tar bade Rohingyare no niza. Buzón niya? No niza. To Rohingya de asé safety sára no za. Rohingyar hók sára Rohingya no lore. Hotá buzón niya? Edin gorí bade yó ite Rohingyare no niza. Rohingya hoi mani no niza. Rohingya hoi mani no niza de yián fisé ekkán mani asé. Yián ki zano ni? Aung San Suu Kyi dua yar age hoil de asé, Rohingyare añára tuáñra nize faijjum. Lekin Rohingyare Rohingya hoi no. Rohingya ye Bangali no. Aung San Suu Kyi ekkán nam dil, Arkanor Musolman en hoi. Yiánor maze udda Mog ókkol naraz. Arkanor Musolman en hoile Aung San Suu Kyi yiánolla buli Mog ókkol naraz. Tóile Rohingyare Rohingya hoiyóre manibolla military re mana goredde, hé, fosad goijjé de íba honnúa? Mog. Moge Rohingyare Rohingya hoi mainte no de yián, itarar hotáttu clear. Military hotáttu no clear. Ta Aung San Suu Kyi ye zettót maze hotá yián hoiyé, Rohingya no maniyum, Rohingya hoi no, Arkanor Muslim en hoil de yiánor maze uddúa, Moge abas tuil de yiánor maze Aung San Suu Kyi zuab dil de. Nengga dagare, hoódde añáttu ပြည်သူလူထုရဲ့ သဘောထားကို လေးစားရမယ်။ Arkanor ပြည်သူလူထုရဲ့ သဘောထားကို လေးစားရမယ်၊ ကြည့်ရမယ်။ En hoil, yián mani, hoódde añáttu Rohingyare Rohingya hoi ainte, añár Arkanor maze asé de Mog ókkolor, ítarar dilo añáráttu saá foribó, ítarar abas añáráttu fúna foribó, ítarar abasor añáráttu izzot gorá foribó. Tar mani, Moge Rohingyare Rohingya hoi gosito no de de. Buijjó ni, yián añí onorar fúnni de, yián mazottu goli buzái dilam de. Tóile, ehón military de asé, ei zinis yián Mog bagir uore tuli der. E mottá aiyé de Mogor sual. Tóile Mogottu yad asé, hotá yián fúniyóre matá hoórani foida óibo. Ita hoódde. Military hókumote ziyán hotá hoiyé, Mogottu yián Mogor matá maze cokkor aái zaibo, Mog bagi ókkolottu kiyólla, yián ekkán dhoóñr musibot, Mogor matá uore tuli der military hókumote. Ar ekta hotá saile, Mog, e military lorai goijjé de no. Rohingyar mosola yián to beci dhoóñr mosola ói giyé, Rohingyar genocide goijjé. Tóile Min Aung Hlaing ottu fúñsa ói giyé goi, musibot yián Mogor uore tulibálla saádde. Yián añí buzái dile onora buziba. Tóile ite aijja de asé Mogor matá uore yián dile de Mogottu cokkor iín buziyóre matá maze cokkor aái zaibo goi. Itara hotá hoilde buzón niya? Tóile Rohingyare ziín 1,80,000 nibo hoór, ite de asé mosola yián tar de hókumot nai, military hókumot de ehón Arkanor maze nai. Mosola kúlata mato dile háre diya foré, Mogore diya foré. Tóile Mogore de óile, Mogottu zodi Moge no lodde óile, duniyai Mogore pressure dibo. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi no lodde óile, Mogor uore pressure dibo, ze pressure mani uitare diye, military hókumotore diye, buijjó né? Buijjó né? Military hókumotore yián diye ar ite asé Rohingya, Arkanor át diyóre asé gorí Mogore di giyói. E Min Aung Hlaing e hoçé hoçé plan ókkol saiyé. Buzón né? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde tolla, asé gorí musibot tán Mogor uore tuli di ite de. Tóile e mottó Mogottu kengera forer? Rohingyare Rohingya hoi gosa no forer. Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, duniyar maze, mani Arkanor maze oin dórai diye félaibo. Min Aung Hlaing e de asé oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Mog bagir matá maze oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Tóile Mogor, aiyé de Mogor, Mog bagir mosola. Mog bagire zodi, Mog bagi zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, buijjó né? Tóile Mogor ziín party ókkol asé, foila cúrur maze ítara naraz. Ar Rohingya hoi, Rohingyare Rohingya hoi zodi Mog bagi loi zai no faredde óile duniyai dhoóñr dhoóñr pressure ókkol dibo Mogore. Ziyán military dil. Military diya óitto pressure yián Mog bagire dibo. Duniyai de asé, kúlata Mog de asé, nengga daka Mog bagir hélaf ói zaibo goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddúa Rohingyare Rohingya hoi manedde óile Min Aung Hlaing or hélaf party ókkol uçí zaibo goi. Tóile Mog bagir uore 12ta bazibo. Hotá buzón né, hotá endilla ódde. Buzón né? Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Tóile Rohingya yó de asé hók sára no za. Rohingya hoó de añáráre safety security diya foribo, añáráre bana elaka, elaka 80,000 kella. Zeddún asé añára bekkún zaiyum boi, añáráre safety edde security diya foribo, añárar zagat añáráre gór diya foribo. Tóile añárar mani dhent wak óiye, magi de Rohingya ókkol dhent wak óiye mani, iín bekkún ítarar hók ítarare diya foribo. Buijjó né? Ítara magi de demand ziín raikké iín maniyóre niza foribo Mog batti. Zodi maniyóre niza de óile foila cúrur moiddé sual, Rohingyare Rohingya hoi niza foribo. Rohingyar bútore zedún hók ókkol asé, ín bekkún diya foribo. Tará ziín hárai loiyé, ín bekkún diya foribo. Ziín military hókumote diya foitto, híin ehón Mog bagittu diya forer. Ehón kobza hár? Arkanor zominot Mog bagir kobza. Tóile musibot iín bekkún Mog bagir fiçor uore uçibo. Tóile Mog bagi, tarár Mog, Mog party ókkol, Mog ókkol, ítara Mog bagir hélaf ói zaibo goi. Kiyólla, yar age abas íba uiththíl. Aung San Suu Kyi rokto maze, zeto maze, Rohingya ókkolore wafes nizaibolla buli repatriation goráibolla din commission ókkol di feçail. Onora deikkó, Haji U Elun sáb, Doctor U Myaing hobbar aiccí, no niza. Rohingyare Rohingya hoi niza foredde tolla, Rohingya demand ókkol dóijje de inore fura no goredde tolla. Rohingya no za, ite nizai no fare. Tóile ite ar dháñttu plan goilló de, hé, musibottan Mog bagir uore tuli di, ite Arkan sári de goi. Buijjó né? Te hé Rohingyare zodi añáttu Mog bagi ókkol loi zai de óile, ze Moge Rohingyare Rohingya hoi inkar goijjé, ya, Tumi Nenge zodi Rohingyare Rohingya hoi mane de óile, tar hélaf tar koum uçí zaibo goi, Mogor party ókkol uçí zaibo goi, tar hátiyar dóijje party bútottu tar hélaf ói zaibo goi. Tóile musibot keén óiye? Arkanor zominor maze Min Aung Hlaing oin dórai di giyé fán ói goi. Tóile yá ekkán mosola. Ar dháñttu Min Aung Hlaing e hotá yián beci muhim hotá yá. Ar dháñttu Rohingyar mosola yián Mog bagir uore tuli di ite dóri goi. Ehón zin Min Aung Hlaing e guri aiyér Cinare hátot loi. Hotá yián ide muhim hotá. Cinare hátot loi zin guri aiyér. Hás gori Cempiyan Lacur maze. Lacure hátiyar dóijje de tonzim ókkole loi felail. Furafuri kobza gori felail. Edinar hotá yá. Kobza gori baade Min Aung Hlaing e Cinar dóra gori baade. Ebbe edin ruza, ruzar maze noile ruzar baade yá. Cinaye de asé, hátiyar dóri kobza gori loi felail de party inore tuáñrattu zogói, yián zodi military di zogói. Ehón Lacur maze military ampar goillói. Hátiyar dóri ore tará guli fúçaiyóre zin de asé, lorai gori tará azad goijjil. Tará mosjid inot de asé forot giyé goi, tarár mehénot forot giyé goi, military diyóre zagói foijjé. Ehón Lacur maze military goillé to ulta. Tar modot loi, Cinar modot loi. Ar ekta to India. Hotá buzón né? Cinar modot loi Lacur maze de bagi ókkol kobza gori aine fare military goillé goi. Tóile ehón Arkanor maze yó e Rohingyar mosola yián Mogor uore tuli di, Mog bagire tarár Mogot diyóre tobah de borbad gorai, duniyar pressure di Mog baginore duñrai, ó zendilla Lacure military Cina diyóre kobza goijjé, abbar ulta Arkanore yó, i Cina óite India diyóre Mog baginore duñrai, duniyar pressure di duñrai, óde óde military ye óde óde Arkanore de asé asanir sáte kobza gori felaibo de, endilla ekkán step, endilla ekkán plan, e Min Aung Hlaing loiyé de en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín beci buzibar hotá. Ite hoiyé de hotá mozin. Mog bagir, iín Mog bagi ye de asé, Mog bagir matá maze cokkor ai zaibo de. Mog bagi tobah de borbad óibo de, hone goribo de? Military no goribo, oinno honikiye no goribo. Moge Mogore goribo de. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoiyóre no mane de óde Moge. Aung San Suu Kyi hotá yián hoil de. Añáttu piyezi ludur senda saá foribo. Arkanore hoil de. Mogor senda, Mogor erada saá foribo hoiyé de. Moge de Rohingya Rohingya hoi no mane. Mane Aung San Suu Kyi Arkanor musolmane hoil de yián maze de Mog naraz. Emoto zodi Tumi Nenge Rohingyare Rohingya hoi zodi repatriation gorar de óile tar Mog party ókkol tar loi hélaf ói zaibo goi. Héto maze tar ki halot óibo? Ar ekta to Rohingya hók sára no za. Rohingya foila cúrur maze, Rohingya foila cúrur demand añárar Rohingya koumore Rohingya hoi ziyán hók hárile yián añárar diya foribo. Tóile no de óile duniyai pressure dibo. Mog bagire pressure dibo, ziyán military pressure diya óito, yá Mog bagire pressure dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo. Tar bútottu, Mogor bútottu, Mogor hélaf tuli di, e Mog bagire tobah de borbad goribolla Min Aung Hlaing ibá de asé, Cinare uda, Cinar de hátot loi, yián gori aiyé de yián sobut ó. Zará Barmi buzó, itar hotáttu eçe beci hotá táki giyói. Añí onorare ekkán ekkán buzái disi. Onora fúnile clear gori buzi fariba. Zará Barmi buzó, no fúno de óile fúno. Añí zará no buzó, itarare baiththá baiththá gori muhim hotá gán buzái diyé de, eçe uddú lamba ói giyói. Malic báiyain hotá lamba óiye hísabe mind no goriba. Ó, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.